ROLIN! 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 Sì, Sì. Sì, sì, come mi sono? No, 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 no! No, no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! Ma, io le corone te corone, vissi man, abhi, abhi, lai, qua c'è da vai, kava ganna! No, no! Ma vai? Vissi, vissi! No, no, no.